Siwmai a chroeso I ragolygon y Tywydd gan flwyddyn 3 a 4 Ysgol Y Dderi. Mae mis Ionawr wedi dod â thywydd oer iawn I Oemiacon yn Rwsia, gyda thermometr yn disgyn I -62 gradd Celsius gan dorri thermometr yn y dref. Brrr. Ac ym mhentra byd yn Australia, mae'r tymheredd wedi bod yn boeth ofnadwy, gyda Queensland yn recordio tymheredd o dros 40 gradd Celsius am bron bythefnos. Diolch hefyd I rhai o plant dosbarth Miss Lilian am ddanfon eu clipiau fideo I mewn yn sôn am hyn ddywediadau tywydd. Iawn, mae cyfnod o ansicrwydd o'n blaenau dros y diwrnodau nesaf gyda'r gwyntoedd yn cryfhau a gladwyddiad. Heddiw, dechreuodd y diwrnod yn gymylog gyda chawodydd, ond maen nhw wedi cilio erbyn hyn. Mi fydd yn parhau wedi'r wyntog heno a chawodydd twm iawn yn y gogledd a'r gogledd ddwyrain. Mi fydd hi'n oerach ddydd Gwener, ond yn brafiach o dan y ddylanwedd, y gwasgaeth uchel. Mae'r tywydd dros y penwythnos yn ansicr ar hyn y bryd. Cadwch eu llygad mas am y supermoon heno, ail un yn ystod y mis yma. Y thori, mi fydd cymysgedd o law a chawodydd gyda gwyntoedd o'r gogledd orllewin yn gwneud iddi'n teimlo'n oerach. Dydd Gwener, mi fyddwn ni dan ddylanwad gwasgau isel, felly mi fydd yn sych a braf. Ond mae penwythnos yn ansefydlog o blaenau. Mi fydd hi'n bwrw glaw yn drwm ddydd Sadwrn. Felly gobeithio bydd y to ar gau yn stadiwm y Millennium ar gyfer gêm rygbi Cymru a'r Alban a'r tymheredd tua 8 gradd Celsius. Ond peidiwch poeni, mi ddylsen ni gael tywydd brofiach a sychach ddydd Sul. Hwyl am y tro!